Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ, республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ пӏалъэщ. Нобэ зи юбилей зыгъэлъэпӏа журналист цӏэрыӏуэ, Черкес хэку газетым и лэжьакӏуэ пажэхэм ящыщ зы, адыгэ газетым жэуаплыгъэ зыхь и секретарь, Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и журналист Абидокъуэ Люсанэ. Щыхъужьхэ япхъущ, Абидокъуэхэ я нысэщ Люсанэ. Абы куэд щӏоупщӏэри ара къыщӏыхэзгъэщар. Уи лэжьыгъэм сыт хуэдэрей юбилей, сыт хуэдэрей махуэщӏым ехьэлӏауэ цӏыхум псалъэ щыжаӏэкӏэ, дэнэ пӏэрэ къыздежьар жаӏэ. Пэщӏэдзэм и гугъу дымыщӏмэ, ипэкӏэ иджыри Алыхьым и шыкуркӏэ уэ къэбгъэщӏыну иджыри узэфэну псыр къэжакъым зэрыжаӏэщи. Дэнэ деу пӏэрэ мы псалъэм хууиӏэ лъагъуныгъэ къыздежьар, Люсанэ? Тхьэуегъэпсэу, Заремэ, упщӏэ дахэкӏэ къыщӏэддза ди зэпсэлъэныгъэр. Дауи, псалъэр къыздежьэр еджэнырагъэн, хьэрфырагъэн, тхылъырагъэн. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ тхылъым фӏылъагъуныгъэ хуабжь хузиӏэу ахуэдэу сыкъэтэджа. Дауи, ар си адэм и дей къыщежьауэ къыщӏэкӏын. Си анэми фӏэмыфӏу жысӏэфынукъым тхылъ еджэныр, ауэ си адэм нэхъ тегъэчынауэ, тхылъ, тхыдэ тхылъхэр щӏиджыкӏыу, абы гулъытэ хуабжь хуищӏу, еуэ къэскӏэ къызэхъурджауэ щыта Люсанэ, тхылъ уеджэнумэ, нэху щӏыкӏэ еджэ, жэш хъуауэ, уи нэр зэӏыбгъэхьу Апхуэдэу ущымыс жиӏэу сыту жыпӏэмэ, тхылъ еджэн щӏэздзэмэ, ар сымыухыу сыкъыпэрыкӏыу щытакъым. Сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ тхылъ еджэныр сфӏэфӏ, дауи псалъэм фӏылъагъуныгъэ хузиӏэр абдеуэ къыщӏэкӏын къыздежьар, Заремэ. Абы пыт къыщӏэкӏын уэ куэду Афган зауэми, Хэку зауэшхуэми, репрессиехэм ехьэлӏами, мис ахэм куэду утотхыхь. Ар абдей къыщежьэу къыщӏэкӏын, ар дыдэр икӏи. Шэч хэлъкъым, Заремэ. Япэрауэ, а си тхыгъэхэм зытеухуауэ гулъытэ нэхъ зыхуэсщӏу хэкупсагъэр иджысту гу зэрылъыптар, ар си гуапэ. Пэж дыдэ, си журналист лэжьыгъэм дей Хэку зауэшхуэми, Афганистаным щыӏахэм ятеухуами, зэхэзехуэн ящӏахэм ятеухуами, абы нэхъ си псэр пыщӏауэ, абы нэхъ сытетхыхьмэ сфӏэфӏу, тхыдэм нэхъри, нэхъри, нэхъри сыхэплъэмэ, нэхъ кууэ сыхэӏэбэмэ сфӏэфӏу, си тхыгъэхэр зэуэ, пэжыр жысӏэнщи, зытезухуэну сфӏэфӏыр а лъэныкъуэра. Ухопщӏэри, абы Умыцӏыхуа куэд, куэд уегъэцӏыху. Гъукӏэкъул, нтӏэ, Гъукӏэкъул Даут, мес, хэти ещӏэ, тхыдэм хуабжьу хэзыщӏыкӏ журналистщ, ди лэжьэгъуу щыта-тӏэ, тхакӏуэщ, къыддэлэжьа илъэс куэдкӏэ. Даур Жыхьфэр хэт зымыцӏыхур? Даур Жыхьфэр апхуэдэ къабзэщи, илъэс тхылъ тӏощӏым зэрынэхьэс и гуащӏэ абы, и гуащӏэдэкӏ лэжьыгъэ. Мыдкӏэ Джэтэуэ Амин, лъэпкъым и нэхъыжьыфӏ журналистщ ари, щӏыхь зиӏэ и журналистщ ди республикэм. Дунейм ехыжа Зеикъуэ щыщу Алий Урымыр. Абыи апхуэдэ къабзэу тхылъ къыдигъэкӏам сыдэӏэпыкъуа, схузэфӏэкӏ. Схузэфӏэкӏ хэлъхьэныгъэ хуэсщӏу. Ар щӏыжысӏэр тхылъ къэскӏэ ущелэжькӏэ, Заремэ, ӏэмал иӏэкъым абы зыгуэрым ухуимыгъасэу укӏуэтэнукъым, зыгуэр щӏэуэ къэпцӏыхуну. Хэт псори зы цӏыху дунейм теткъым. Аращи, сщыгъупща икӏи Жьакуэ щыщу Мамхэгъ Владимир и гъащӏэ лъандэри тхыдэм елэжьауэ, тхыдэр щӏэблэм и пащхьэ ирилъхьауэ, абы Си къуажэ, си Жьакуэ къуажэ жэуэ къыдигъэкӏа тхылъым хуабжьу си гум епщӏауэ, си гум хыхьауэ апхуэдэу дызэдэлэжьа. Зы гъэ гуэрым минитӏрэ хы гъэм редакцэм зы лӏыжь гъэщӏэгъуэн къеблэгъа. Къеблэгъа и цӏэр Хъупсырокъуэ Аслъэнджэрий. Уэ фӏы дыдэу ущыгъуазэ, Заремэ, абы уепсэлъауи щыта, абы и ӏущагъым, абы бгъэдэлъ хьэл-щэн дахэм. Нтӏэ, жагъуэ зэрыхъущи, дунейм тетыжкъым Аслъэнджэрий, ауэ а цӏыхум нэӏуасэ сыщыхуэхъуа махуэм щыщӏэдзауэ си гум дыркъуэ къытенауэ апхуэдэу сопсэу. Абы зы гъащӏэ гъэщӏэгъуэнрэ купщӏафӏэрэ лӏыгъэкӏэ гъэнщӏауэ къигъэщӏащи, а цӏыхум къигъэщӏа гъащӏэм щыгъуазэ ухъун щхьэкӏэ, абы дауи махуэ къэс укӏэрысын хуейти, уи фӏэщ хъурэ, Заремэ, ар дунейм тетыхукӏэ схузэфӏэкӏыхукӏэ сыкӏуэурэ сыкӏэрысурэ згъэпсэлъа ар. Арати, сщӏэкъым, апхуэдэфэ къызиплъа, и гум сыхэпщӏа. Дунейм ехыжыным тӏэкӏунитӏэ дыдэ фӏэкӏ къэмынэжауэ и ӏэрытхыу иӏауэ хъуар ӏэкӏэ зэтридэжри, Заремэ, ӏэкӏэ зэтридэжри, мыр Люсанэ схуӏэщӏэвгъэхьэж, жери къызэрысхуригъэхьыжар. Ар дауи къысщыгугъауэ къыщӏэкӏын, мыбы апхуэдизу мы ӏуэхугъуэр и гум щыхэпщӏакӏэ, дауи мыр къигъэнэнкъым, тхылъ ищӏыжынщ, жиӏагъэн. Сэри куэд тестхыхьа. Аслъэнджэрий. Куэдрэ сыбгъэдэса, сымаджэщым щыщӏэслъам сыкӏэлъыкӏуа, сыщыса. Апхуэдэ цӏыху гъэщӏэгъуэнхэм уабгъэдэсыху къэскӏэ-щэ къару гъэщӏэгъуэн гуэр къыпхохьэ. Акъыл, уи акъылым зеузэщӏ, уи гупсысэр куу мэхъу, уи фӏэщ хъурэ? Арати, а къысхуигъэна тхыгъэхэри, сэри сиӏахэри зэуэ зэхуэсхьэсыж, зэхэслъхьэжри, нобэ тхылъ Мылӏэр лӏы мэхъу жоуэ хьэзырщ, Заремэ. Алыхьым жиӏэмэ, версткэ ящӏын яуха, тедзэну абы дыхуэхьэзыру ара зэрыщытыр. Тхылъ гугъум гугъу щытщӏым иджыри зы ӏуэхугъуэм и гугъу сщӏынщи, Заремэ, къытедмыгъэзэжу. Си адэ къуэш дунейм куэд мащӏэ ар зэрехыжрэ, хуабжьу уэрэд жыӏэ гъэщӏэгъуэну дунейм тета. Ноби цӏыхубэм ягу къинэжа Щохъужь Хьэлым Хьэлым и нэмыгъэса макъамэ жоуэ тхылъыр, ари хьэзырыбзэ. Сэ мыр си илъэс плӏыщӏрэ тхум ирихъулӏэу, ехъулӏэу мыпхуэдэу схузэфӏэкӏа, мис мыр жоуэ зыхужысӏэжу сщӏэкъым. Тӏэкӏу си щхьэ сщытхъуми, ауэ апхуэдэу сехъулӏэну сыхуейти, а тхылъитӏыр езгъэхъулӏа. Ещанэр Афганистаным советыдзэр къызэрырашыжрэ мы гъэм илъэс щэщӏ ирикъуа, зэрырашэрэ мы гъэм илъэс плӏыщӏ ирикъуну, дыгъэгъазэм и тӏощӏрэ тхум, абы къызэрырашыжрэ илъэс щэщӏ зэрырикъуам демыхъулӏами, сыту жыпӏэмэ, Заремэ, Адыгэ зыщыпсэу къуажэ пщыкӏубл пщыкӏуийр къызэщӏэбубыдэну хуабжьу хьэлъэ. Дызэрыщыгугъауэ ӏуэхур псынщӏэ хъуакъым, ӏуэхур хьэлъэ. Ар ӏуэхур хьэлъэ жысӏэу сэ сытхьэусыхуракъым, ауэ зыри къэбгъанэ хъунукъым. Зы цӏыхуи къэбгъанэ хъунукъым, зы цӏыхум теухуа ӏуэхугъуи къэбгъанэ хъунукъыми, дымыгузавэу, Тӏэкӏу дыгувэми, нтӏэ, фэ тету зэлъэщӏэгъэӏауэ, тӏэ, ахуэдэу дыщӏмэ нэхъ тэмэму къэтлъытэри, Тхьэм жиӏэу дыхущӏыхьэну долъытэ мы гъэм дыгъэгъазэм и тӏощӏрэ тхум илъэс плӏыщӏ щрикъу фэеплъ махуэм дыхущӏыхьэну долъытэри, ари ещанэ тхылъу ныкъуэ нэмыгъэсауэ ара тхылъым и ӏуэхукӏэ, Заремэ. Уи лэжьыгъэм мы лэжьыгъэшхуэ дэбгъакӏуэр Дауэ уехъулӏэрэ, Люсанэ? Дауи зэман къэбгъуэтрэ хуабжьу жылагъуэ ӏуэхуми хуабжьу жыджэру ухэтщ? Тхылъ пщыкӏутху хъууэ къыщӏэкӏын, Заремэ, нобэкӏэ сэ корректор жыпӏэми, литературный редактор жыпӏэми, нтӏэ, сызэлэжьар, абы пэмыщӏу тхылъищыр Тӏур хьэзыр, ещанэм долэжь. Иджыри гу зылъыстэну сызыхуейр хуабжьу лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэн сщӏауэ щыта, сэри сфӏэгъэщӏэгъуэну, сэри сыдихьэхыу, цӏыхум япэ дэӏэпыкъуныгъэ, медицинэ дэӏэпыкъуныгъэ зэребгъэгъуэтын хуей ӏэмалыр жоуэ, ӏэмалхэр жоуэ зы жэщ-махуэкӏэ дыщӏауэ щыта а пособие цӏыкӏур. Пособиер кӏэщӏ цӏыкӏущ, ар МЧС-м зыкъытхуигъазэри, Фыкъыддэмыӏэпыкъуну ӏэмал иӏэкъым, адыгэ журналистхэр, жери, къызэкӏуэлӏар сэ зырат, версткэ зыщӏыну зы хъыджэбз цӏыкӏу закъуэт щыӏэри, зы жэщ-махуэкӏэ, уи фӏэщ щӏы, дыщӏри, ахуэдэу, ахуэдэу хъуат. Ар Москва етӏуанэ махуэм ирагъэхьын хуейуэ арат зэрыщытри, хуабжьу лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнт ар, Заремэ. Хуабжьу лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэнт, сэ сфӏэфӏу, Сэ тӏэкӏу гугъу сехьмэ сфӏэфӏщ сыт щыгъуи. Ӏуэху тынш сфӏэфӏкъым. Аращи, абыи сызэрелэжьар къыдэкӏа, дагъэлъэпӏэжа, МЧС-ми драгъэблагъэри, Мэзкуу къытхурагъэхьыжа тхылъ, щӏыхь тхылъхэри къыдатыжауэ щыта а лэжьыгъэр зэредгъэкӏуэкӏамкӏэ. Апхуэдэу хэкупсагъэ лэжьыгъэм, Заремэ, нетӏэ зэрыжыпӏауэ, сэ си дежкӏэ хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэ. Сэ сыхуей цӏыху щыпкъэхэу хэкум Хэкум, лъэпкъым хуэщыпкъахэр, зи зи гъащӏэ щапхъэкӏэ гъэлъэгъуэн хуейхэр нобэ къытщӏэтаджэм, лъэпкъым къыщӏэтаджэм яцӏыхуну. Нтӏэ, нтӏэ. Абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Сэ унагъуэм дэ иджыпсту пцӏэ сызытепсэлъыхьыр, сызытетхыхьыр. ӏэмал имыӏэу абы си си сабийр, си щӏали си пхъуи къызогъэтӏысри, яжызоӏэ, мис мыра, мис мыр мыпхуэдэу, мыбы гулъытэ хуэщӏын хуей, мыр дигу идгъэху хъунукъым, мыпхуэдэ цӏыху гъэщӏэгъуэныщэ лъэпкъым иӏа жоуэ. Апхуэдэ цӏыху дапщэ Заремэ диӏэр? Ущылъэпкъыпсэкӏэ, пхузэфӏэкӏкӏэ лъэпкъым хэлъхьэныгъэ и зыужьыныгъэм хэлъхьэныгъэ хуэпщӏын хуейуэ солъытэри, сэ емынэ сщӏэуэ жысӏэфынукъым, ауэ схузэфӏэкӏкӏэ лъэпкъ ӏуэхур ефӏэкӏуэным, ипэкӏэ гъэкӏуэтэным сыхуэлажьэу ара. Схузэфӏэкӏмэ, фӏыщ. Илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Лусанэ хуабжьу щхьэӏэтыгъуэу щыта узыхэта ӏуэхугъуэу Урысейпсо цӏыхубэ фронтым иригъэкӏуэкӏа медиа-форум лъэщым, а зэпеуэныгъэшхуэм Урысейм Журналист, уэ ужурналистыфӏ, сэ сыжурналистыфӏ жоуэ исым текӏуэныгъэ къызэрыпхьар, тхыгъэр, уи тхыгъэр зэрыкӏуэцӏрыкӏар, ахуэдэу къызэрекӏуэлӏэжар абы щыгъуэми дынохъуэхъуа, ауэ иджыри мис мыр къэзгъэсэбэпкӏэрэ иджыри зэ сынохъуэхъужми сфӏэфӏ уи юбилейм ехъулӏэу. Илъэситӏкӏэ пэжщ, Заремэ узэӏэбэкӏыжмэ, Общероссийский народный фронт иригъэкӏуэкӏа Правда и справедливость журналист зэпеуэм сыкъыхэщауэ щыта пэжщ зэрыжыпӏар. Абы гу зэрылъыптауэ, урыскӏэт. Журналист лэжьыгъэр зэребгъэхьын хуейр урыскӏэт. Сэ зы сыздэпсэу щӏыпӏэм пэмыжыжьэу зи нэ фӏыуэ имылъагъухэм я библиотекэ, ахэр здекӏуалӏэ библиотекэ спэжыжэкъым, мыбдей къалэм сыздэпсэум. Абы зэ сыблэкӏыу гу лъыстауэ щыта, цӏыху зи нэ имылъагъу цӏыхур а библиотекэм, а тхылъ къищтэну здэкӏуэну ӏуэхущӏапӏэм зэрекӏуэлӏэну гъуэгур хуабжьу гугъусыгъуу зэрыщытым. Цӏыху узыншэр екӏуэлӏэфынтэкъым абы. Япэрауэ, гъуэгур къиудауэ. Абыхэм плъагъукъэ, мыстык яӏыгъщи, нтӏэ, ахэр здрагъэуэлӏэн бордюрэ жыдоӏэракъэ дэ, ахэри имыӏэу, хьэрткъутыр икӏутауэ, мокӏэ хьэбыршыбырыр адкӏэ-мыкӏэ къалъэтыхьу, хуабжьу гугъут. Арати, абы гу лъыстэри, си тхыгъэр зытезухуар ара, цӏыхур зи нэ имылъагъу цӏыхур дауэ екӏуэлӏэфыну нэхъ тыншу тхылъ здыщӏэлъ ӏуэхущӏапӏэм жоуэ. Апхуэдэу. Доступная среда. Доступная среда ӏыхьэра ар зыхиубыдар. Пэжыр жысӏэнщи, лэжьыгъэ Зэры-Урысейуэ къыбгъэдэкӏа журналистхэм я лэжьыгъэ миниплӏрэ ныкъуэрэ а гъэм къекӏуэлӏауэ щыта. Абы щыщу щих къыхагъэщри, а щихри тӏэкӏу яфӏэкуэд хъури, сщӏэкъым ар хэплъэжхэри, щиплӏрэ тхущӏрэ къыхагъэщыжауэ абы сыхэхуауэ щыта. Пэжщ, Санкт-Петербург деж щекӏуэкӏа медиафорумым президент Путин Владимир ди гъусэу къекӏуалӏэу абдей къыдэпсэлъауэ щыта. Текӏуауэ хъуар журналистхэр драгъэблагъэри щыӏа апхуэдэ ӏуэхугъуи Заремэ. Спортым си лэжьыгъэ, си журналист лэжьыгъэм деи хэха увыпӏэ щеубыд. Сыту жыпӏэмэ, нетӏэ гулъытэ зэрыхуэсщӏауэ, сэ сэ спортым сыпыщӏауэ сыкъэтэджа. Гъэщӏэгъуэн дыдэ ар си адэм, Уэхьэй, хъыджэбзышхуэ фыдэуейуэ мы атлетикэ псынщӏэм умыкӏуэ жиӏэу къысхуидэу щытакъым тхьэмыщкӏэ. Итӏанэ сыкъажэт, сыкъажэт. Абы къинэмыщӏауэ баскетболкӏи волейболкӏи Хуабжьу къытпылъу щыта дэ. Школым, еджапӏэм дыщеджэм щыгъуэ а спортымкӏэ псыхьыныр, физкультурэм дыпыщӏауэ, депхауэ дыкъэтэджын хуабжьу къытпылъу щыта. Фӏыщӏэ яхузощӏ абыкӏи, фӏыуэ сагъэлъэгъуа спортыр. Абы ар ӏэмал иӏэкъым сэ сы лъыкӏи, псэкӏи, пкъыкӏи зыхэзмыщӏауэ дауэт сыкъызэрытэджыныр. Си журналист лэжьыгъэм дей мес си тхыгъэхэм куэду-куэду сыхуей спортым сабийм и акъылри, и гупсысэри, и хьэлри, и щэнри псори епсыхь, лъагапӏэщӏэхэм хуеунэтӏ. Аращи, абы абыкӏэ си тхыгъэ цӏыкӏур къытехуэмэ, уа, газетым сыкъытрадза жаӏэу схуэдиз гушхуэрэ, зы адэ гуэрым къысхуищӏи жиӏа, Люсанэ, уи фӏэщ щӏы, Фи газетхэр мыпхуэдэу зэтридауэ сабий илъэсибгъу хъум зэрехьэ, жери. Згъэщӏэгъуа, си гуапэ хъуа япэрауэ. Мис апхуэдэу егъэгушхуэхэ. Адреймкӏэ, Заремэ, спортым ауэ сытми, тхыгъэ цӏыкӏухэр къытездзэ къудейкӏэ, газетым къытехуэ къудейкӏэ сыкъэувыӏакъым. Куэд щӏауэ си гум илът Становление и развитие спорта, физкультуры и спорта в черкесских аулах жоуэ ахуэдэ щхьэщӏэдзапӏэм щӏэту энциклопедие ӏэмалым иту, энциклопедие формэм иту тхылъ згъэхьэзырыну сыхуейуи, япэ дыдэ адыгэ къуажэхэм къыздыщӏэздзар а лэжьыгъэр Жьакуэ. Жьакуэ къуажэм къыщыщӏэздзэм, сыкърехын си мураду, куэд куэд къуажэхэр къызэщӏэзубыдагъэхэ, лэжьыгъэшхуэ уже екӏуэкӏагъэхэ, жысӏэнщи, процент плӏыщӏкӏэ лэжьыгъэр къызэгъэпэща хъуа Заремэ, ауэ къуажэхэр Алыхьым шыкуркӏэ куэд адыгэ къуажэу диӏэщи, спортым пыщӏауэ къэтэджахэри къэдгъанэӏэ хъунукъым, тӏощӏанэ, тӏощӏрэ езанэ лӏыщӏыгъуэр къызоубыдри ара сэ. Нтӏэ, нобэ къудейуэракъым, дыгъуасэ хъуауэракъым. Аращи, япэ дыдэ Мамхэгъ Мухьэмэд Джэрий и къуэр Тхьэм здэкӏуам щигъэтынш, нобэ дунейм тетыжкъым, ауэ атлетикэ псынщӏэм и зэфӏэувэныгъэр жоуэ Заремэ а тхыгъэм хуабжьу къызделэжьри, и гур тӏысауэ, иджы сыарэзыщ жиӏэу, сыкӏэлъыкӏуэжмэ, дызэделэжьмэ, мис мыр мыпхуэдэу, мыр мыпхуэдэу сыгъуащэри стха жиӏэу, езыри хуабжьу гумызагъэтэкъэ? Нтӏэ, апхуэдэу къыздэлэжьауэ. Апхуэдэ къабзэу, Хьэгъундыкъуей апхуэдэ къабзэу ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэр зэфӏэувэным лъабжьэ хуэзыгъэтӏылъахэу Къущхьэ Борис жыпӏэми, Тыӏэщ Хьэсанэ жыпӏэми, Псоми нобэкӏэ и нэхъыбэм, и нэхъыбэм захуэзгъэзагъэхэ, нэхъ тхыгъэ хьэлъэхэр къызэщӏэткъуагъэхэ, иджысту сурэтхэм иужь дитщ. Ахэр уегупсысу зэхэбгъэувэжын хуей лэжьыгъэ, лэжьыгъэшхуэ Заремэ, ауэ ар солъытэ сэ сщӏэфыну. Сщӏэфыну солъытэщи, схузэфӏэкӏ хэлъхьэныгъэ хуэсщӏурэ. Сыту фӏыщэт, Нтӏэ. Ауэ жысӏэкъым ар мис мы гъэм духынущи, къызэщӏэдубыдэну абыкӏэ псори жоуэ. Си фӏэщ хъукъым ар мы гъэми духыну, гъэ къакӏуэ хузогъэфащэ, Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ лъэныкъуэкӏэ ущыту укъеплъу птхыж къудей мыхъуу, Марыхъу щхьэдэхыпӏэхэм мызэ-мытӏэу удэкӏауэ, Уэ ӏуащхьэмахуэ щхьэщыгу дыдэ нэсакъым жумыӏэнумэ, уэ езым зыхэпщӏу а гугъуехьри уи фэкӏэ езым зыхэпщӏу ахуэдэу зэрыптхыжыр. Хэку зауэшхуэм щыгъуэ Кавказыр зыхъумахэм, Кавказым щыгъуэ щекӏуэкӏа зэхэуэхэм текӏуэныгъэр къыщахьахэм, апхуэдэ махуэщӏхэм ехъулӏэу Марыхъу щхьэдэхыпӏэм тӏэунейрэ сыдэкӏа. Пэжыр жысӏэнщи, сыщыдэкӏым сызэгупсысыр пщӏэрэт? Гугъущ. Гугъущ километр щэщӏым нэс махуэм бокӏу, ауэ сэ сызэгупсысыр арат, мыбы а зэманым е мыхуэпауэ, е нтӏэ, е щыгъынкӏэ зэтемыгъэпсыхьауэ, е ӏэщэкӏэ зэтемыгъэпсыхьауэ, е ерыскъы ямыӏэу. Абы уэсыр къетӏэтӏэху апщыгъуэм щыӏэ уэсхэр, апщыгъуэм щыӏа щӏымахуэхэр сыт хуэдэ? Абы ахэр щыдэкӏыфакӏэ, абы къару, псэ къару быдэ щахэлъакӏэ, сыт сэ щӏысхэлъын хуэмейр? Уэ шхыныр сиӏэ, уэ ерыскъы, ерыскъыр сӏыгъ, уэ щыгъын тэмэмыр сщыгъ, Шынагъуэ жоуэ, щыӏэкъым сыт шынагъуэ щыӏэкъым. Тӏэ, апхуэдэу си псэкӏэ зыкъэсӏэтыжурэ, апхуэдэурэ сыдэкӏа. Си гуапэ дыдэ жысӏэмэ, джысту къыдэплъыхъуам къабгъэдэкӏыу сынохъуэхъу. Мис мыхуэдэу джысту уи нэр лыду, уи псэр хуеӏэу, уи псэр хуэпабгъэу узэрылэжьэнум. Ахуэдэу а хуеӏэныгъэ сытым щыгъуи уиӏэну, куэдрэ утыку уитыну, уи псалъэр бзэрабзэу, адыгэбзэ фӏы дыдэ иджысту къэбгъэсэбэпыр къыбдэплъейуэ цӏыхухэр сыту дахэӏуэу псалъэрэ жаӏэмэ иджысту къоплъам, абы адыгэбзэм уэ езым дебгъэхьэхам. Мис иджысту Люсанэ щыпсалъэм щыгъуэ си гурэ си щхьэр зэбгъэжа сыту дахэӏуэу псалъэрэ жоуэ къыпхужаӏэу. Ахуэдэ хуеӏэныгъэ, ахуэдэ цӏыху къыбдэплъейуэ, ахуэдэу дахагъкӏэ цӏыху къоплъу. Куэдрэ утыкум Тхьэм уригъэт. Си жагъуэ хъуури жысӏэ хъуну пӏэрэ ауэдэу, ауэ сигу пымыкӏыурэ ди программэр и кӏэм зэрынэсар вжызоӏэж, ныбжьэгъу лъапӏэхэр нобэ дэ къыдэпсэлъащ, дэ депсэлъащ. Адыгэ газетым жэуаплыгъэ зыхь и секретарь, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏыхь зиӏэ и журналист, журналист цӏэрыӏуэ Абытокъуэ Люсанэ. Тхьэ уигъэпсэу, Люсанэ. Тхьэ уигъэпсэу, Заремэ.